Guten Tag! Mär sinn grad fäerdeg mat iessen an esou an dowéinst gi mär elo op. Op d'Kölnmesse. Kölnmesse. Do ass eng lass. Nee, mär ginn op d'Gamescom an mär si virbereet. Mir hunn Klappstill dobäi an dann kucke mer mol wat dat gëtt. Woohoo! Lass. Mir sinn ukomm. Mir gi lo Bänche sichen. Dat gesitt der elo hei, wann hien elo dohinner schwenkt. D'Rei ass net ze grouss. D'Rei ass net ze grouss dobannen. Also et ass emol keng Rei bis raus, mee dann dobanne wäert wahrscheinlech awer vill sinn. Mat enker klengen Hei mat filmen. Ech filme mech grad op. Schö. Yes, mir sinn an der Schlaang fir iwwerhaapt eran ze kommen. Mir mussen nach, wéi vill Auer ass et? Nach eng hallef Stonn waarden. Mir ginn dran an hei gëtt scho kräfteg gezockt an ultra gezockt. Voilà. Mir hu schonn Leit fonnt, also 100.000 Begegnungen am 3DS an do wäerten der nach vill méi bäikommen. Waarden. Mir sinn dobannen a lo filmen ech enker de ganze Wee. Voilà, ech schon eppes zielen, ech weess net. Ech hunn de Mikro meng ech ugemaach, jo. Jo, mir sinn um Wee fir op bei PlayStation 4 an dann kucke mer mol wéi laang datt mer do an der Schlaang sëtzen. Sou, mir sinn an der PS4 Schlaang fir an d'Gebitt do ran, sinn verschidde Spiller, da kucke mer dann nach. D'Schlaang ass net all ze grouss, mee awer grouss. Keng Ahnung. Jo ok, ech sinn nervös. Nee mir waarden op déi aner, déi sinn alleguer pisse gaang. An jo, mär si bewaffnet mat Klappstill, dat heescht mär kënne roueg hei e puer Stonne stoen. An ech mengen dat maache mer och dann, ne? si grad am Playstation 4 Booth, géif ech dat elo mol nennen. An jo, mär kucke fir jiddwereen eng Kéier d'Manette ze testen, well vill Leit net sécher sinn, also Sascha an den Cédric sinn net sécher mat der Manette an ech wëll mech just e bëssen iwwerzeegen, dass ech Recht hunn. An jo, ech waarden elo e bëssen fir Knack ze spillen. Sascha ka jo eng Kéier eriwwerschwenken. Sou Jump Run, sou. Alles in Ordnung. Also mir sitzen hei a mir spille grad Knack, also de Cédric spillt grad Knack. Test grad d'Manette an Cédric ziel mol sou niewebäi, wéi fënns de et? Se läit besser an der Hand wéi déi Kontroller virdrun. Déi Schëlterbutton sinn méi, fillen sech besser un. Mee iergendwéi mécht et net Klick bei mär. Muss nach e bësse weider spillen. Hello an häerzlech wëllkomm, hei si mer bei Let's Play Knack op eisem Video Games with Galou Channel. An jo, kucke mol och selwer mol wéi d'Manette ass. Läit mer gutt an der Hand, sinn ech gestuerwen. Gesinn ëmmer wann ech schwätze während dem Spille geet et net duer. Also ech hu fonnt sou, war e gutt Gefill. Also gutt Gefill an der Hand. Ja, kuck mol wat den Alex denkt an da kënns du och eng Kéier dru Sascha an dann gesi mer weider, he? Sascha? Ech op, ja, ok. Ma ech sinn och erstaunlech iwwerrascht. Ech hunn nach ëmmer déi Schultertasten net gär, déi sech esou. Dat ass och scho och scho besser. Kënnt méi no un d'Xbox erun dat hei. Sinn ech wierklech frou domat. D'Kontroller gi dës Kéier wierklech, dat ass e bësse méi flaach, dat ass net déi dënn fett, nee Quatsch, déi déi mega ronn sou, mega lusch, weess net, e bësse sou sou wou s de den Daum dra mëss. Ass wierklech besser. Also bis elo ass wierklech cool. Läit och besser an der Hand. Ass net méi sou den Pads sinn net méi sou grouss. Pads sinn net méi sou grouss. Dat huet mech extrem gestéiert, datt hei déi grouss Pads do waren. Also sou grouss Kreesser. An ass bis elo richteg gutt. Ass wierklech scho vill besser. Check check. Ja? Okay. Ma mir sinn an der nächster Schlaang, wéi d'lescht Joer. Déi Schlaang hei. Komme mer all Joer hin, well dat ass einfach dat coolsten. Et sinn am mannsten Leit. Cédric, wéi ass d'Iessen? Ze deier. Et ass ganz ok. Ech hu scho besser chinesesch giess, iwwerraschenderweis. Mee et mécht sat an et ass, et schmaacht. Ok. Alex, wéi ass d'Iessen? Pizza war ze deier. Fir déi kleng Stécker do. Ok. Sou, mir sinn elo mol raus a mir hunn nach zwee Leit fonnt. Ja, déi do zwee, voilà. Ziel eppes. Hallo! Mir lafe grad dem Cédric hannendrun, well hien just haut do ass, hu mer hien decidéiere gelooss, wat wat soll. Dat war de Fanger. Ja, wat, wat soll geholl ginn an jo, mer kucke grad wat hee wëll an dann jo, hoffe mer dass dat gutt ausgeet. Ech hoffen, hä? Ja, mir sinn elo hei bei The Division. Mir stellen eis wahrscheinlech och un. De Cédric ass en, ass erëm happy, de Cédric ass erëm happy. Grins mol Cédric. Voilà, mir stinn elo hei un an et dauert esou zirka. Genuch. Hallo! Ja, mir sinn am gaange fir Division hei an der Rei an anscheinend däerf mer net filmen oder sou, vun dohier. A mir sinn eis net sécher, ob dat elo eng Presentatioun ass oder ob mer spille kënnen, awer mir hoffen dat Bescht. De Cédric ass motivéiert. Ech krut gesot ech soll, meng Fanger ass am Wee, sou. Ech krut gesot ech soll eppes iwwer The Division soen, ma. Huet sech net gelount. Ech hu mech grad iwwerleeën, wat war dat iwwerhaapt? Huet sech net gelount, sou laang do ze stoen. Annerhallef Stonn an der Schlaang an esou. Dunn hu mer mol den Trailer gesinn, dee scho jidderee kennt. Am éischte Raum. Am éischte Raum. An du sti mer do enker, an ass den Trailer esou 5 mol gelaf. An da si mer an den zweete Raum komm an do war einfach esou. Da ass just d'Gameplay-Zeen vun E3 gewise ginn. E3, nee alles. Et war E3-Déngen, jo, ma egal. Den E3-Déngen an dann esou eng zwou Minutte Virstellung vun engem neie Stuff. Dat duerf ech och net filmen, well dat ass streng geheim, well do war näischt Neies dobäi an esou. Wat maache mer grad hei? Mir entspanen vun den zwou Stonnen, wou mer do gewaart hu fir schlussendlech eppes ze kréien, wat mer um Internet kënne gesinn, an dann eng Kéier zwou Minutten extra Material, wou ee sech och esou kéint ausmole quasi. Voilà, also war dat elo ganz flott, gell? Ja. War bombastesch. Best day ever. Ja. Nee, mä mee fir d'Playstation 4 war et jo awer derwäert. Mee ja, soss, et ass schued, datt ech déi aner Spiller net uspille konnt. D'Kamera. Jo, mir hunn awer getroffen, getroffen, gell? Nee, mä nee, dat ass, Mir hunn dat zesummen ass, decidéiert, nee, mä nee, dat ass, dat ass d'Schold vun der Gamescom, net der Ärscht. Ja, mä mir hunn zesummen decidéiert, datt mer Division wollte kucken, well Division kucken, an du sinn mer alleguer enttäuscht ginn. Ja. Hätte mer gesot, och mir Destiny kucken, da wäre mer Destiny kucke gaangen. Awer do vläicht enttäuscht. Ech mengen, wa mer wierklech bei Elder Scrolls eis ugestallt hätten, wär et déck gutt verlaf. Also mir hätten zwar missen eng hallef Stonn oder esou méi laang waarden, an dann, mee dann hätt mer awer, well do war Gameplay, do war wierklech, do konnt een richteg spillen, gell, do konnt een Charakter erstellen a spillen. Hallo, herzlech wëllkomm, mir sinn hei bei Activision Blizzard, do hu mer dann Destiny an Call of Duty. An nach WoW, Diablo an Hearthstone a Starcraft an ja mär kucken eis e bëssen hei ëm grad. Déi aner si grad bëssen Ubisoft ronderëm an mär kucken hei alleng. Good evening, mir sinn erëm am Hotel an si spille grad Castle Crashers. Woohoo, wénk emol. Ok, hie wëll net wénken. An jo, de Sascha ass am gaang ze editéieren. Ech ziele bëssen wat ech esou gutt fonnt hunn. Ech man mol esou, dass hien net esou héiers. An jo. Zimmlech coolen Dag, ënner anerem haut bëssen gegranzt a gemotzt ginn vu jiddwerengem an genau an Trentankarei ey Trentan ok an ja Playstation 4 zimmlech cool, The Division bëssen enttäuscht vun deem fir esou laang ze waarden, d'Spill selwer ass awer cool an soss war awer interessant an bësse geplangt scho fir mar, also jiddwereen huet seng Wënsch schon mengen ech sou also iwwerluet wat wat mer solle maachen an esou jo mol kucken soss den Owend war och cool jo bëssen genamst an bësse gechillt Gedanzt? Genamst nammen ok an jo Sascha mëss du lo däin Statement. Jo ok ech man mäin Statement. Ma ech sinn extrem positiv iwwerrascht vun der PS4. Dat hutt der wahrscheinlech schonn héieren, dat hu mer nämlech gefilmt. Jo, wéi gesot, ech mengen, datt dës Kéier eng Sony-Rei gëtt, also eng Sony-Generatioun fir mech gëtt. Jo, bon, ech si grad hei am Gaang, ech mengen, et gëtt cool. Jo.